Mae gan Dylan Rhys. Rhys at y postyn pella. Alaric Jones nôl at Fawcett ac yna oedd hi ar y linell y wirthiol ac yna Wilson ac oedd hi ar y linell gan chwaraewr ei hunan ond mae yna gam sefyll ar y linell a dwi'n meddwl taw Kyle Patton nath rwystro penia Jack Wilson rhag fynd i mewn. Llain y chwarter awr yn weddill. Fawcett yn dod yn ddwfwn i'w chasglu ddi. Rhys at Mason Jones-Thomas. Mae heibo i Chad gan ddefnyddio i gyflymdra. Mae'n parhau i fynd Jones-Thomas ergyd eisiau. Ergyd nerthol. Mason Jones-Thomas yn hedfan heibio'r postyn. Myfyrwyr wedi glynu at yr 11 trwy'r nos. Tafliad hir Matthew Chubb. Emlyn Lewis lan o'r cefn. Fe sy'n cael y cyffyrddiad. Woman! Ar arbediad yn ei dda gan Idzi. Woman yr eilydd i gyfle cynta ar ei drod chwith, ond ar arbediad yn ei dda gan Idzi.